Ndabaramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye, n'iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV, imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho tugiye kwibanda ku makuru ariko aravugwa cane cane ku mutekano ndetse n'amakuru ajanye n'akarwi kari gushaka gutembagaza Perezida Evariste Ndayishimiye uko byaba byifashe ndetse n'aho byaba bigeze. Muramaze iminsi itari mike mwumva ibijanye n'itembagazwa ry'umukuru w'igihugu c'u Burundi General Evariste Ndayishimiye, aho amasoko nka yose yemeza ko yahaswe gutembagazwa ku butegetsi incuro irenze imwe, ariko ubu ngubu ikiriko kiratangaza abanyagihugu kugeza ubu ngubu nuko kuva hatangura kuvuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye yaba agiye gutembagazwa ku butegetsi kugeza uyu munsi atarigera agaragara ku gataka k'u Burundi, aho benshi bariko baravuga ko bishobora kuba byarabaye ariko bikaba mu ibanga rikomeye cane, akaba ariyo mpamvu umukuru w'igihugu c'u Burundi yatinye kugaruka mu gihugu. Amasoko menshi aremeza ko abajejwe umutekano wiwe bari ngaha mu gihugu c'u Burundi bamuhanuye ko atahita agaruka mu gihugu kubera ko babona ko umutekano utifashe neza, kandi kubera ko babona ko ashobora kugirirwa nabi nabo bariko barashaka gutembagaza ubutegetsi. Twarababwiye akarwi kagiye kuri RTNB kugira ngo gasimbure abari bahari nyine ni bamwe nyine bajejwe umutekano w'umukuru w'igihugu, aho nyine muri abo bajejwe umutekano w'umukuru w'igihugu harimwo nyine uturwi tubiri, hakabamwo abashigikiye Perezida Evariste Ndayishimiye, hakabamo n'abari kumurwanya, aribo bagiye gusimbura abandi baba bari kuri RTNB, ariko abari bahasanzwe bakanga bakavuga ko bahawe itegeko n'umukuru w'igihugu ko batagomba kuhava mu gihe atarabaha irindi tegeko. Ibyo byose byabaye mu kugira ngo borohereze abashaka gutera kudeta Perezida Evariste Ndayishimiye, ariko biboneka ko binaniranye, ariyo mpamvu habandanije ibiganiro kugeza n'uyu munsi. Amasoko menshi akemeza ko hariko haraba ibiganiro hagati y'akarwi kashatse gutembagaza Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse na Perezida Evariste Ndayishimiye ubwe, aho hari ibyo bariko baramusaba kugira ngo yemererwe kugaruka mu gihugu c'u Burundi, mu gihe atabyemera gahunda yabo ikabandanya yo kumutembagaza ku butegetsi. Byinshi biriko biravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho amasoko menshi atandukanye yemeza ko umutekano wa Perezida Evariste Ndayishimiye kugeza aka kanya aramutse agarutse mu gihugu c'u Burundi waba utifashe neza, kuko hari abariko barategura ibikorwa bibi cane byo kuba bamugirira nabi, ariyo mpamvu mwagiye mubona ibibanza bihambaye cane bikunda kubonekamwo umukuru w'igihugu bicunzwe ku rugero rwo hejuru. Murazi nk'uburyo ku kirimba c'umukuru w'igihugu hacunzwe muri no minsi. Ibyo byose akaba ari ibimenyetso biriko birerekana ko nyine umutekano w'umukuru w'igihugu c'u Burundi utifashe neza, akaba ari nayo mpamvu yanze guhita agaruka mu gihugu c'u Burundi, kuko yabonaga ko nyine agarutse ashobora guhura n'ingorane zikomeye cane, kuko ntibisiguritse ku ngene umukuru w'igihugu uriko arahakwa gutembagazwa ku butegetsi yamara indwi zirenga zibiri ari hanze y'igihugu ataragaruka mu gihugu. Ibyo ni ibintu biteye isoni cane, kandi ni ibintu nyine binateye amakenga, byerekana nyine ko Perezida Evariste Ndayishimiye yaba yarabujijwe kugaruka mu gihugu c'u Burundi na ka karwi kariko karashaka gutembagaza ubutegetsi. Murazi ko ako karwi kariko karashaka gutembagaza ubutegetsi karongowe na Generali Prime Niyongabo arongoye igisoda c'u Burundi. Murazi nyine ko mu minsi yaheze ariwe watumaga ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye budatembagazwa, nk'igihe Generali Arengeyome Bunyoni yaragiye gutembagaza General Evariste Ndayishimiye, Prime Niyongabo niwe wahakinze atuma adatembagazwa, ariko mu minsi iheze baragiranye amashari akomeye cane, aho Perezida Evariste Ndayishimiye yagirije Prime Niyongabo ko yiba amafaranga y'abasoda n'abapolisi, akaba ariyo mpamvu yashatse no kumukura mu mabanga yo kuba umukuru w'igisoda ngaha mu gihugu c'u Burundi, ariko birananirana kubera ko hari ibihangange byavuze ko nahirahira agakura Prime Niyongabo ashobora kugira ingorane zikomeye cane, agahitamo kubika urwandiko yari amaze kwandika rumukura mu kazi. Ni byinshi byagiye bituma Prime Niyongabo ndetse na Perezida Evariste Ndayishimiye batumvikana, aho yamuvuguruje akongeza agashahara abasoda, kandi Prime Niyongabo we yahora yabwira abasoda ko ata amafaranga ahari, ariko abasesenguzi mu bya politike bakabona ko amafaranga abasoda bongewe ari ayo nyine bahoraga bibwa na Prime Niyongabo, akaba atashakaga nyine kuyabongera
ibyo byose akaba ari ibyongereje urwango rwari ruri hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse na Prime Niyongabo, mu gihe Prime Niyongabo yamye ari umwizigirwa wa Perezida Evariste Ndayishimiye, ari nayo mpamvu benshi bavuga ko iyi coup d'etat iriko iravugwa ngaha mu gihugu cy'u Burundi ifise n'imbaraga zikomeye cyane kuko irashigikiwe n'ibihangange nka byose, ariyo mpamvu nyine Perezida Evariste Ndayishimiye agomba kugumya amagabo, kuko isaha n'isaha murashobora kumva ko atembagajwe ku butegetsi igihe atazaba yemeye ibyo bariko baramusaba, harimo no gufungura uwahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu cy'u Burundi General Alain Guillaume Bunyoni. Ni amakuru menshi atandukanye ariko aravugwa kuri ibyo byo gutembagaza Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'andi arabana n'umutekano, aho benshi bavuga ko abariko barahungabanya umutekano ngaha mu gihugu cy'u Burundi ari ako karwi nyine n'ubundi gashaka gutembagaza ubutegetsi, gashaka kwerekana ko Perezida Evariste Ndayishimiye ananiwe gutorera inyishu ibibazo bijanye n'umutekano, kuko mu minsi iheze mwarumvishe ibitero byakozwe na Red Tabara, ariko mu by'ukuri Red Tabara igatangaza ko iriko irakorana n'inzego z'umutekano ngaha mu gihugu cy'u Burundi, kandi ikavuga ko ifise abarwanyi mu mpande zose z'igihugu, kandi ikavuga ko yiteguriye gukora ibitero bikomeye cyane ku gataka k'u Burundi, kandi ikabikora ku bibanza bihambaye cyane ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Ibyo byose byaje byongera umubabaro n'ishavu abanyagihugu batari bake bafise, kubera babayeho nabi kubera ubuzima bwazimbye, bakibaza ko kubona ubuzima bwarazimbye ku rugero nkuru bigiye kwiyongeraho ibihe by'intambara, bakabona ko leta ya Perezida Evariste Ndayishimiye ari ikwiye gukora icishoboka cyose igatorera inyishu ibyo bibazo biri mu gihugu, amaze kugira ngo bajye bahora mu bintu by'amafute bidafise icyo bimarira abanyagihugu, ahubwo bashake icyatuma bateza imbere abanyagihugu. Hari amakuru menshi atandukanye twabateguriye kuri ibyo ngibyo turi buze kubashikiriza mu idonido ry'aya makuru, tukaza no kubabwira ku biriko biravugwa ku mushikiranganji w'intwaro yo hagati Martin Niteretse, aho benshi bemeza ko ashobora kuba ariko ararwanya Perezida Evariste Ndayishimiye, ariko akabikora mu ruyere rukomeye cyane, mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye amufata nk'umushikiranganji w'akarorero, ariko ibikorwa agenda akora ni ibikorwa nyine bishaka gutukisha Perezida Evariste Ndayishimiye, kandi bishaka kwerekana ko mu gihugu cy'u Burundi atamwidegembyo uhari, aho agenda afata ingingo ziteye ubwoba, kandi biboneka ko ari ingingo ziza zihungabanya agateka kazina muntu. Ibyo byose akabikora mu ntumbero yo gucafuza ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, ariko akabikora mu ruyeri rukomeye cyane. Ni byinshi twabateguriye kuri uwo mushikiranganji Martin Niteretse, nabyo tugiye kubashikiriza mu idonido ry'aya makuru. Wifuza kuzajya uba mu hambere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico usabwa nta kindi, niba utarabyona kuri sabone byondaho, kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Martin Niteretse asaba abanyagihugu kumubwira aho babonye akarenganyo hose. Agira ati akarenganyo ntikari mu manza gusa, akarenganyo kari ahantu hose hafatirwa ingingo. Urenganijwe arashobora kubura uko yitabariza, mugabo abo hanze babibonye ko arenganijwe, mutubwire hakiri kare twamire canke duhane hakiri kare amaraso ataraseseka, kuko gutuntuza umwenegihugu nico kimwe no kumusesa amaraso. Avuze ukuri afata ingingo mu Burundi bararenganya bidasanzwe. Nagira mfate kano kanya ndamubwire umutegetsi nzi ko ariko aratuntuza abanyagihugu ku rugero rwo hejuru. Nyakubahwa mushikiranganji Martin Niteretse, hariho umutegetsi yitwa Martin Niteretse abangamiye umugambwe seneri ashaka kuwusambura, kandi ibyo byose akabikora mu ntumbero ya politiki, aho ashaka gusambura umugambwe seneri kugira ngo umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ugume nta kiwukomakoma, kuko umugambwe CNDD-FDD wamaze kubona ko seneri ari wo mugambwe ufise ingufu, kandi ari wo mugambwe ushobora kuwutsinda amatora yimirije imbere, ariko Martin Niteretse ariko arashaka kuwusambura. Mutubwirire atangiye umwidegembyo kuri uwo mugambwe, areke bene wo batunganye amakoraniro, bahure mu mwidegembyo, hanyuma baheze ibyo batumvikana ko atawo hanze abinjiyemo. Tubwirire Martin Niteretse areke kwivanga mu buzima bw'imigambwe. Mushikiranganji tubwirire Martin Niteretse ahagarike ingingo iteye isoni ituntuza abana bavutse batazi basi, maze bagumane uburenganzira bwo kwandikwa nk'abandi bana mu Burundi. Mubwire ko irya ngingo yo gukubita ababyeyi bibungenze ko iteye isoni kandi ituntuza ababyeyi. Tubwirire Martin Niteretse ko yohagarika kubeshera
no gufungisha abaharanira agateka ka muntu ngo nibo baha amafaranga imihari y'iterabwoba. Ibyo byose bitubwirire kuko nabyo birabangamiye abarundi batari bake. Ibyo biratuntuza abo benegihugu ku rugero rwo hejuru. Tubwirire Martin Niteretse ko gufuta urwego rw'abashingantahe ari uguhonyora iragi rya ba sokuru, ko bituntuza umwenegihugu. Mudusabire azohere abanza gushishoza ingingo afata, abaze abahinga bamuhanure, ntazoze aravuga ibimujemwo byose. Mushikiranganji twibukirize Martin Niteretse ko ari we ajejwe amashirahamwe yigenga, maze afute ingingo z'agahotoro zifuta Fokode, Aprodohashi, Akate Burundi, Ligue Iteka na Foske n'ayandi mashirahamwe. Mutubwirire ko izo ngingo z'agahotoro zituntuza abenegihugu. Mushikiranganji tubwirire Martin Niteretse ko arimwo mu bategetsi barenganya kandi batuntuza abenegihugu, kandi akaba ari mu bategetsi bacafuza ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, aho abenshi batanguye kwikeka ko umushikiranganji nawe nyine ari muri barya bashaka gutembagaza Perezida Evariste Ndayishimiye, batari kubarerekwa imigambi yiwe, kuko ibyo ariko arakora ni ibintu biteye isoni cyane kandi bicafuza Uburundi n'ubutegetsi buri mu Burundi. Afise umugambi wo gufuta abashingantahe mu Burundi, abaharanira agateka zina muntu arapfunga, akabagiriza ko amafaranga y'amashirahamwe yabo afasha ibikorwa by'iterabwoba. Iyo akabikora atacemezo na kimwe afise, maze bagatabarwa n'ubutungane. Yatanze itegeko ko abana batazwi base batazosubira kwandikwa mu makomine, ashinga ko abakobwa batwaye inda bazohora bakubitwa gushika bavuze wabateye inda. Nta tegeko ry'u Burundi na rimwe rimurekuriye izo ngingo. Yabesheye umukozi w'Imana ngo yateguye gutangisha amahera abagiye gusenga, amwagiriza no kwiba amadolari y'u Burundi. Byose byari ibinyoma bikomeye cyane. Nta nkeka ko umugambwe utavuga rumwe n'ubutegetsi seneri witaba amatora ya 2025 ugihagaze neza kandi warayiteguriye. Ahagarariye injyane muri uwo mugambwe zikomeye cyane, kandi byose biriko biraba kubera wiwe. Yitwa Martin Niteretse, ni umushikiranganji ajejwe intwaro yo hagati mu gihugu, umutekano n'iterambere rusange kuva muri Nyakanga 2022. Imbere yiwe harabaye amazina ateye ubwoba nka Edouard Nduwimana n'abandi benshi cyane. Baragiye bamwe babayeho banyegera kubera amabi y'abaranzi. Mushikiranganji raba wisubireko kuko birashobora kukuzanira ibyago bikomeye cyane. Hari ibintu byinshi bitandukanye biriko biravugwa ku mushikiranganji Martin Niteretse, ariko bikaboneka ko ibyo ariko arakora ari ibintu azi neza, akaba ariko ararwanya ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko Perezida Evariste Ndayishimiye ubwo yarabyivugiye, yavuze ko abashaka kumutembagaza n'abariko baramurwanya ari bamwe nyine bigira nk'abizigirwa biwe, kandi akaba ari bamwe nyine bari mu mugambwe wiwe. Ibyo byose akaba ari ibintu bimaze kugaragara, kuko abategetsi nka bose ngaha mu gihugu cy'u Burundi bariko bararwanya Perezida Evariste Ndayishimiye, haba mu nzego z'umutekano ndetse n'inzego zifata ibyemezo. Urabye nk'ibyemezo Martin Niteretse afata, urabona neza ko ari ibyemezo bicafuza ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, kandi bigaragaza ko mu Burundi atamwidegembyo uhari. Ibyo byose akaba ariko arabikora kugira ngo arwanye Perezida Evariste Ndayishimiye, ariko akabikora mu ruyeri rukomeye cyane. Murazi nyine ko ubutegetsi burwanywa n'ababurimo, abo ngabo akaba ari nabo babi cyane, aho nk'abashaka gutembagaza Perezida Evariste Ndayishimiye bose bari mu nzego zikomeye kandi zihambaye zifata n'ibyemezo ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Murazi nk'uko umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reverien Ndikuriyo ariko arigenza muri no minsi. Ibyo byose bikaza byerekana ko Perezida Evariste Ndayishimiye abamurwanya ari benshi kandi bafise imbaraga, kandi buzuye mu nzego nka zose ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Ariyo mpamvu nawe asa n'uwahunze igihugu we n'umutambukanyi wiwe, kuko arabizi neza ko ashobora gufatwa agafungwa cyangwa se akagirirwa nabi mu gihe baba batembagaje ubutegetsi bwiwe ari mu gihugu. Akaba ariyo mpamvu yigumiye mu mahanga. Murazi nyine nk'ingendo amaze iminsi akorera hanze y'igihugu cy'u Burundi, ariko ibyo byose bikaza byerekana ko Perezida Evariste Ndayishimiye abizi neza ko adakunzwe n'abarundi, kandi abizi neza ko abamurwanya bari mu mpande zose kandi bafise ingufu nyinshi.
niyo mpamvu abandanya gukora ingendo mu mahanga kugira ngo ashake inshuti kuko arabizi neza ko aho azakura ubutabazi ni hanze y'igihugu ntago ari mu gihugu, ari nayo mpamvu yibereye muri Amerika mu gihe hariko haravugwa itembagazwa ryiwe. Ibyo byose bikaza byerekana ko Perezida Evariste Ndayishimiye nawe nyine afise umwiheburo w'ibiriko biramubaho, ariko nyine akagumya ahagaze, ariko abarundi bakabasaba bariko barashaka gutembagaza Perezida Evariste Ndayishimiye ko baheba uwo mugambi kuko ni umugambi ugayitse, kandi abanyagihugu bato bato bari basigaye bakunda Perezida Evariste Ndayishimiye kuko babonaga ko hari impinduka ashobora kuzana mu gihugu c'u Burundi, ariko bakaba batewe umutima uhagaze n'ibiriko biraba ndetse n'uko Perezida Evariste Ndayishimiye ashobora kuba yaratembagajwe mu ibanga rikomeye cane, bakaba batarabitangaje ngo n'abanyagihugu babimenye kuko ntabwo byumvikana ukuntu umukuru w'igihugu yaba hanze igihe kingana gutya kandi igihugu kiwe kiri mu bihe bidasanzwe, aho ariko haravugwa icuka ca kudeta. Ibyo byose ni ibiza byereka abanyagihugu ko umukuru w'igihugu c'u Burundi General Evariste Ndayishimiye ashobora kuba yaratembagajwe, cyangwa se akaba ari byo ariko arasabwa n'ibyo bihangange biriko biramushaka kumutembagaza, ariho abanyagihugu bahera bavuga ko n'ubundi nagaruka mu gihugu azaza yahinduye ibitekerezo akemera gukorana n'ako karwi gashaka kumutembagaza ku butegetsi, batazigera bigira ico bimarira abanyagihugu b'igihugu c'u Burundi kuko abashaka gutembagaza Perezida Evariste Ndayishimiye ntago ari abakunda igihugu, ahubwo ni akarwi gatoya gashaka gupfukira amabi kakoze ndetse no kubandanya gukora andi mabi ateye isoni. Ni byinshi tuba turiko turabatohoreza ngaha mu gihugu c'u Burundi bijanye n'umutekano ndetse n'ibiba biri kuvugwa muri politike, byose tubashikiriza umwanya n'umwanya. Iyo amakuru aba adushikiye natwe duhita tuyabashikiriza. Hari amakuru menshi tuza kubaha mu kanya kari buze ajanye n'uburyo ki n'ibiganiro biriko biraba hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'akarwi gashaka gutembagaza ubutegetsi bwiwe. Hari byinshi bariko baramusaba, hari byinshi nawe ariko arabasaba, bategerezwa nyine kugira ukumvikana, batakumvikana bakamutembagaza ntazagaruke mu gihugu, ariko nimubona agarutse ni ukuvuga ko nyine ibyo baba bariko baramusaba azaba yabyemeye. Byose turiko turabikusanya turaza kubashikiriza amakuru yacu y'inyuma. Ico usabwa nta kindi, niba wifuza kuzajya baba mbere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, byonda kuri sabone kugira ngo ujye ushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.